Innal hamdalillah salatu wassalaman ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Jamaah sekalian sidang sembahyang subuh rahimakumullah. Kalimat raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah yang sunat takun paling kurang tiura mereka takun bunga padungga caura padungga malam padungga hikmat ji pu hikmat ji wate mati katanya termasuk salah sabuh jalan merumpa husnul khatimah, salah sabuh fadilah kena raditu billahi rabba lun ridha Allah ketuhan lun wabil islami dina lun ridha Islam sebagai agama lun wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah dan lun ridha Nabi Muhammad sebagai nabi dan utusan Allah. Salah satu di antara fadilah taulah-ulang kun kalimatnya ciura mulhega bunga padungga caura padungga malam balong sabi-sabi semenjak teruk ilmu bagatanya fadilah dia Allah wate mati Allah mantan je ke Tuhan katanya Islam bertanja agama katanya Sayyidina Muhammad bertanja ke Rasul dan Nabi katanya. Artinya husnul khatimah. Yang sunat taulah ulang takun tiura semalam mepadung-padungga. Karena saudara orang akan mati sesuai dengan kebiasaan. Kebiasaan tanya ura-ura, maka ba'adat kebiasaan itulah yang akan mengantarkan kita kepada akhir kehidupan kita yang masing-masing. Karena kun Nabi SAW kullan muyassar lima khuliqa lahu. Seseorang akan dimudahkan sesuai dengan untuk apa dia diciptakan. Karena manusianya yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk syurganya Allah sekaligus sebagai ahli ibadat. Ini adalah banyak. Rina orang yang nepeja di Allah Ta'ala memang jih nepegat oleh Allah gukemeng pasal sebagai asal syurga. Sekaligus Allah mencipta ji orangnya sosok tersebut sebagai ahli ibadat. Ini banyak terjadi dan banyak kita jumpai dalam kehidupan. Maka nepegat oleh Allah Ta'ala Nabi Rasul, dicipta oleh Allah Nabi Rasul sebagai ahli bagi ibadat sekaligus sebagai asal syurga. Maka orang yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk asal syurga, memang Allah menciptakan orangnya berkembang pasal dalam syurga. Ba'adat biasa kebanyakan kita dapati dalam kehidupan zura-zura Allah gepemudah taat. Gepemudah taat. Taat yang bagok menyoje ke berat bagoknya mudah. Nah orang sebaliknya gepu berat taat. Gecok can gena perbuat taat hantar teruk ke. Tapi wan manakala bak maksiat mudah maksiat bagusnya. Allah lurung orangnya dalam kemaksiatan. Jadi nah orang yang diciptakan oleh Allah Taala diciptakan untuk je ke asal syurga sekaligus sebagai ahli bagi ibadat iaitu Nabi dan Rasul. Nah, orang yang diciptakan oleh Allah Ta'ala kan sebagai ahli ibadat bukan pula sekaligus sebagai asal syurga. Seperti orang yang diciptakan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan kafir. Dalam keadaan kafir. Maka je pegah Allah Ta'ala getakdir kekafiran. Dalam pemahaman ahli sunnah wal jamaah, pegah Allah na getekedi kafir je ke kafir. Jadi kafir yang na bakti kafir, yang takdir Allah. Artinya dipilih oleh Allah Ta'ala dengan iradahnya dalam bahasa majaz. Dipilih oleh Allah Ta'ala dengan iradahnya.
Dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan iradahnya sebelumnya katanya. Karena bagian daripada sifat yang jaiz, yang jidna buat Allah, jihana diciptakan seseorang kadang beriman, sebagian kafir, sebagian dipegak kaya, sebagian gasin, sebagian tertunjuki, sebagian sesat dan macam sebagainya. Yang jaiz bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, maka li Allah Taala lepu tente segala benda katanya antara pu kafir, pu beriman. Jadi pegah kafir yang nabak si kafir itu iradah Allah, itu boleh. Karena dalam pemahaman ahli sunnah wal jamaah, antara amar dan nahi hanam tepat, ba iradah dan ba kudrah, dan ba ridha dan ba murka. Nah, sesuatu yang li Allah Ta'ala giyu. Contoh, giyu urang miman. Giyu miman. Lalu apakah iman yang giyu li Allah naga pegat apa hana? Nyo jid naga pegat, jid hana naga pegat. Contoh, Abu Lahab dan Abu Jahal sama-sama maklum awaknya dua mati kafir. Abu Lahab dan Abu Jahal sama-sama maklum mati kafir. Apakah Abu Lahab dan Abu Jahal nagiyu li Allah untuk supaya orangnya beriman? Giyu. Allah perintahkan mereka beriman. Dah bukti je gejak Nabi gam dakwah ke pakat dalam Islam, ayat dalam Islam ke pakat. Andai kata hana giyu li Allah, mungkin gejak pakat li Nabi untuk ia tak beriman. Berarti iman Abu Lahab dan iman Abu Jahal Allah makmur. Giyu agar beriman. Cuma iman yang giyu oleh Allah buat Abu Lahab dan buat Abu Jahal naga pegat iman buat orangnya naga pegat. Maka le Nabi SAW ada dinaik gedakwahi Abu Lahab Abu Jahal, tetap Abu Lahab dan Abu Jahal haitim iman sampai akhir kalam han iman. Bahkan han iman Abu Jahal dengan Abu Lahab. Karena han naga pegat iman. Allah han naga iradah orangnya je ke orang iman. Tapi giyu orangnya beriman, tapi hana gepegat orangnya beriman. Bukti ji Allah Subhanahu wa taala hana gepetente orangnya supaya beriman. Maka Nabi hana berhasil. Nyo makna kun Allah dalam ayat innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Orang yang ilmu Allah kafir, innal ladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang yang kafaru dhamirhum, iaitu fi'il madhi di dalamnya dhamirhum. Sesungguhnya orang yang dalam ilmu Allah cik kafir dipilih oleh Allah, dipilih oleh Allah jika kafir. Sawa'un alaihim, maka sama saja terhadap awaknya. Amlam tunzirhum, pukul kata tak ada wahiyat dalam Islam atau hana tak ada wahi, la yu'minun, ujungnya retahan iman. Maka karena memang imannya atas hana berat. Giyu iman nak giyu, buktinya Nabi gak pakat urusnya ayat tam iman. Naga berat tema iman, hana berat iman. Berarti antara perintah dengan iradah hana muzapat. Nah barang yang giyu tapi Allah hana iradah. Yang terakhir putra tinggailah kekafiran. Kafir yang nak Abu Lahab dan Abu Jahal nak giyu oleh Tuhan nak yang kafir, hana giyu oleh Allah yang nak cigetam wala takfur, baik kafir. Dah bukti Allah getam orangnya kafir, bukti je kejak Rasulullah gak pegah baik kapal sekutu Allah dengan sesuatu yang lain selain Allah. Yang ke Tuhan, berarti getam kekafiran. Tapi yang terjadi pun awaknya letak kafir hingga mati kafir. Allah Ta'ala getam awaknya baik kafir, tapi di saat yang sama Allah kehendak awaknya kafir. Tinggal dua border putar, ridha dan murka. Apakah Allah Ta'ala nak ridha ke awak kafir berkafir? Hana ridha Allah Ta'ala kepada kekafiran yang nak buat kafir. Yang mana? Maka
na makhluk, na urang, na hamba yang diciptakan oleh Allah, kan ke asal syurga, kan ke tukang ibadat. So urang yang dicipta oleh Allah, nu iradah nu pilih je oleh Allah Taala dalam ilmu ni, bahawa memang ji gepilih kan ke asal syurga, kan ke tukang ibadat, iaitu urang yang dipilih oleh Allah kafir dan sampai akhir kalam tentang kafir. Berangkat so je yak pegah baji, jangankan tanya pegah, ada nabi pegah bihai muiman. Bukti huru-huru yang ka mati dalam kekufuran. Firaun, Musa dukang, Nabiullah Musa dukang yak pegah. Gebah mukjizat sebagai bukti. Nyulun rasul kan ku pengak ke. Betul long utusan Allah, yak miman kepada Allah. Arsil ma'iya Bani Israel. Pilih Bani Israel, yak pasal jalung baik kajajah. Tetap waktu ka mati nyawa mamalih baru aman tu berabi Musa. Nyok aku petih ke Tuhan Musa. Nah kelompok yang kedua diciptakan oleh Allah Ta'ala, kan sebagai ahli ibadat, kan pula sebagai asal syurga. Jadi orang yang udil dalam dunia, tinggal dalam kekafiran, udil dalam kekafiran hingga akhir hayat dalam kekafiran. Yang kedua, orang yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kesipu sagai. Allah menciptakan ji, memanglah ilmu Allah ji ku patut dalam syurga. Lun ridha ku ji sebagai asal syurga. Allah gepilih dengan iradahnya orang tersebut ke asal syurga. Tapi Allah hanya gepilih orang tersebut sebagai ahli ibadat. Ji kan ahli ibadat, tapi ji asal syurga mentong. Kesipu sagai. Iaitu contoh seperti para penyihir-penyihir Firaun. Tukang-tukang sihir yang nak buat jamun Nabi Musa, yang menjadi lawan Nabi Musa. Kena buat masanya sihir. Dan Firaun termasuk adalah zira orang yang memakai sihir sehingga mampu menundukkan Bani Israel selama bertahun-tahun jajah. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair menjelaskan bahawa sihirnya 10 buah tingkat. Sihirnya 10 buah tingkat. Artinya ada 10 tingkatan sihir. Sihir yang paling tegak, yang paling hayu dalam dunia sihir, dalam sejarah peradaban sihir, sihirnya yang paling hayu sihir yang nak buat jamun Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jadi sihirnya sebenarnya nak buat jamun Nabi Sulaiman, buat jamun Sayyidina Muhammad juga sehingga Sayyidina Muhammad disihir oleh Labib dan isterinya hingga kebetulan qul a'udzu birabbinas wa a'udzu bil falaq. Ya mana? Nacit. Tapi orang dah banding sihir awal sihir 10 buah gelas sihir yang paling tegar, yang paling hayu sihir yang nak buat jamun Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wasalam. Baru lenyan buat jamun Nabi Musa, baru lenyan buat jamun Nabi Sulaiman. Ya mana? Maka para penyihir-penyihir Firaun ketika kejak Nabiullah Musa yang menghadap kepada Firaun, karena Nabiullah Musa ketika masa remaja karena Firaun adalah suku Qibtli. Firaun kan suku Bani Israel, kan suku Bani Israel. Hana sabah suku dengan Nabi Musa. Iji Firaun yang suku Qibtli. Ijajah Bani Israel selama bertahun-tahun. Nabiullah Musa dengan izin Allah Ta'ala ketika banyak lamayun karena bunuh ayah Nabiullah Musa Imran getakut dan mak goknya getakut akan getume Nabiullah Musa ubid le Fir'aun. Maka diperintahkan oleh Allah Ta'ala, wahyu oleh Allah Ta'ala la mati mak Nabiullah Musa. Wahyu ni kan wahyu yang dengan gebi wahyu je ke Nabi Rasul. Adalah ada karena ada pegang ada diwahyukan kepada ibu Nabi Musa. Karena kapan-kapan sira urang gebi wahyu ngonjuk wahyunya biasanya itu akan je ke Nabi. Oh yu maru bitablirih, diperintahkan ya sampaikan asal wahyu. Maka wahyunya baru je ke Nabi Rasul sira urang gebi wahyu asal wahyu bi syar'in. Asal wahyu sabuh syariat. Je syariatnya gemamai keroga Nabi mata-mata atau diperintahkan untuk disampaikan asal syariatnya kepada umat.
dia ke Nabi sekaligus Rasul. Maka wahyu ini wahyu secara logat. Kepegah secara tesom. Lam ati mak Nabiullah Musa itrahi, lemparlah. Patut mit dalam ayun, lemparkanlah. Yang bang kepegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Nabiullah Musa nyo bunuh dari Ubud, karena Fir'aun imu lumpo itanya buat tukang-tukang tafsir lumpo pu makna lumpo lun, maka di antara para ahli tafsir mimpi menjelaskan lumpo drone hai Fir'aun, iaitu berupa akai tarik janggut le anak mit nya adalah merupakan akan terwujud dalam kenyataan akan urang dari bangsa suku yang drone jajah akan dilawan drone, akan digulingkan, malah bisa-bisa ipoh drone. Jadi Fir'aun bayi dengarnya dia merasa trauma karena memang dia yakin dengan firasat dia bahawa memang kejadiannya akan teruk. Maka guna menghalangi mangak baik teruk anak-anak orang yang dijajah, maka diperintahkanlah oleh Fir'aun nyo suku yang lung jajah iaitu Israel, Bani Israel, hanjirna urina nguragam yang karena secara adat ngon karena urina uragam lahir yang demikian. Pupisah ina ngagam mangak be lahir. Benar, karena orang yang kasus satu bahawa Allah mampu kepegak berbagai macam cara. Pakai pilihlah oleh Fir'aun orang-orang yang dipercaya dari Bani Israel. Nyo ya pegah barunya urina nguragam be, urina nguragam be. Maka kepilihlah ayah daripada Nabi Musa, Imran. Maka dia kepegah baru urina nguragam be. Mana roh gai. Maka darinya ke dipegat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika bunuh kalah kayo nyo kai tu me. Maka artinya akhirnya Allah Taala perintahkan nyocok alirkan dalam sungai Nil. Pilih dalam sungai Nil. Maka dalam salah satu riwayat, pakang gebuhunan Nabiullahnya dengan Musa yang tertarkib daripada dua kalimat dalam bahasa Ibrani. Musa maknanya ayun dan anak mi yang kepasal ayun. Anak-anak yang dimasukkan dalam ayunan waktu kecil. Yang benar dalam sebuah riwayat disebutkan dalam masyarakat tafsir. Nah, karena waktu masa remaja Nabiullah Musa hinan, Allah nak pegang satu bukti karena benar nemu janji dengan mak Nabi Musa, karena dronian merasa ragunya katuti anak mit cuma sobi susu selamat dalam ia Tuhan. Karena memang Allah Taala tidak bisa digagalkan rencana Allah Taala. Maka Allah Taala nak pegang cara, nak pegang sebab gimana cara Nabiullah Musa bawa kembali. Ya benar. Maka aku dikatro Nabi Yullah Musa yang matang ubud benar. Karena Fir'aun na anak bak gundik. Bak Asiyah perumoh Fir'aun Asiyahnya tidak bisa disetubui karena dia menyimpan iman. Ya benar. Jadi Asiyahnya sudah urina yang aura keimanan goknya tidak mampu digauli oleh Fir'aun. Sehingga kapan-kapan ketika Fir'aun naik ngemperumoh Asiyah yang gesom iman li Allah Ta'ala nya muno sabi-sabi geperupa syaitan. Truk syaitan ini geperupa hi Asiyah. Jadi li Fir'aunnya ngon perumoh yang syaitan yang hi Asiyah. Ya benar. Adapun selain daripada Asiyah na gundik-gundik. Ya benar. Maka ketika Fir'aun na gundik-gundik, nana ba gundik-gundik benar. Ketika bayi na anak mit lang ayun yucok Fir'aun langsung tengok nyokonyo anak mit yang akan digulingkan kekuasaan lun. Nyokonyo anak mit yang akan poh lun. Bukti jih kaiti langkrung ina apa selamat. Langsung hidup oleh Fir'aun. Nyok aku pergi orangnya. Nyokonyo anak mit yang aku pre-pre. Tetapi karena anak Asiyah pun sampai Asiyah menghimbau. Long yakin anak mitnya iba berkat dalam kehidupan ron. Karena benar anak-anak benar yang gundik-gundik, yang kena supak kulit, kena penyakit supak. Waktu ketika tingku Nabiullah Musa yang matang bayi, tepeh dengan kulit Nabiullah Musa, penyakit supak kan ada.
yang nak buat anak-anak yang berasal daripada gundik. Gadah penyakit supak. Tahu Fir'aun. Kapal bit beruntung lecok ni mayat yo. Dum penyakit supak yang nak buat anak lun yang berasal daripada gundik gadah. Langsung pulih penyakit supak. Oh berarti baik tapoh berkat. Maka aku pegang sebab oleh Allah. Kakak bedah cok Nabi Musa puau rumah. Puau musuh rumah. Ya benar. Maka aku pegang oleh Allah Ta'ala ketunai janji Allah. Kerana aku menjanji pun bak mak Nabi Musa tik je lelang kerung. Sehingga lumpur balik anak orang bak ron. Nampak yo tik je. Hal mati lang kerung. Walaupun lepas hal nami layu hal so jaga. Na urun jaga. Na malaikat tukang jaga. Dan lu berjanji berhalih Allah asal nu temtik je le je no lumpur kembali. Dia pegang tu ketika katuk dalam istana Firaun. Mulailah yang namanya Musa watai kagrah jib susu. Jib azi. Artinya kalau nak susu peluk. Kalau nak susu peluk oleh memang harus azi. Dan menjadi satu tradisi Urinang buat masa-masa terdahulunya bi susu anak mit tunggu upah. Maka Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun tunggu upah termasuk di samping ngejib susu mak ke termasuk nak ngejib susu Suwaibah dan nak ngejib Halimatus Sa'diyah ke upah dia ke dengan harta yang berubah benar. Maka bunuh ketika berarti katruk masa habis susu sibuk minta elang sabuk istananya urinang yang bisa habis susu. Maka bedah pupim hino tiga hang tempim ke pupim tiga hang tempim. Duda betruklah saudara Nabiullah Musa karena kedepu bunuh gelum ho ka bayi yang getik bunuh ado Nabiullah Musa bunuh iaitu adik ke Nabi Musa kakak ke yo. Maka dia cek informasi ho ka dalam istana. Ternyata kejadian lain istana so yang biru tu hang tem. Akhirnya duda kejap kak Nabiullah Musa. Ya tanya menyolong mitai long tukang bis susu jeut katanya. Jeut ke orang? Gemak ara ba? Baju mak ara ke? Empat urinangnya tukang bis susu benda. Cibi susu ron ke Fir'aun. Bahasa katanya. Cibi susu ron nyo ron tengah hino. Bis susu anak long ke. Ya ke Fir'aun. Gebi susu ke bahaya drama ke. Oh berarti ron hino tinggal. Akhirnya Allah Ta'ala geselindung musuh lam genapit yang tinggal berarti bunuh di bawah kekuasaan musuh. Anak depu le Fir'aun bahawa yang diperayanya adalah musuh. Tapi yang namanya musuh letak musuh. Kerana memang Allah takdirkan Nabiullah Musa dan Fir'aun musuh tepi-tepi. Hak dan batil je ke musuh. Walaupun watai ubud tempat tinggal. Maka mulailah raya. Nabiullah Musa mulai faham bahawa Fir'aunnya tukang jajah bangsa Lun. Kerana Nabiullah Musa orang suku Israel di Fir'aunnya sungku Kiptli. Watai raya itu baru sadar yang bahawa Fir'aun adalah tukang jajah paling nekalan berbagai macam bentuk-bentuk kezaliman yang dilakukan oleh Fir'aun terhadap suku Bani Israel. Sehingga bahasa bahura kejadian karena bunuh wate masa ubud Nabiullah Musa bunuh mulai lahir permusuhan, iaitu wate tengah-tengah tingku le Fir'aun, tingku le Fir'aun tarik janggut gak rintak janggut yang Musa langsung dengar gak betul yang ni mayak yo, gak betul ijinya. Jadi kemudian kembali dibujukkan baik bengih ni baik irona setelah pasal ni bunuh kelumpur tak ada pati yang nak mampu apa. Yang kelumpur yang mana bukan nena akhirnya tes. Jika memang anak min yang lun takut jino tak tes. Cara tes gecok jamarah. Artinya bongkahan apui arang sejenisnya kai apui. Mana gepeduk lang sabah tabak lang sabah tak peti. Kemudian kemudian susu cipulu. Musa yang mentang bayi tanging hoi pelung. Maka bedah Nabiullah Musa kecok je apui mana gekap apui. Akhirnya tutunglah bak ujung lidah. Ya benar. Sehingga Nabiullah Musa nya batai keperabah celak ke. Mentang meri encik luka cidra ujung lidah ke bacut. Karena ke paju apui batai masa mayak.
Maka waktu berdoa untuk Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Tuhan neploh lidah long yang kaku. Kena goyan hana tak fasih bak kepegah haba gara-gara tutung lidah masa banyak kepejuh apui. Waktu ko dikali kita dik jago Firaun. Yang benar. Maka karena abak masa kehidupannya meuuh nalah para penyihir. Ketika Nabiullah Musa karaya dan kasadar, kekalan kekejaman yang dilakukan oleh Fir'aun dan antek-anteknya. Sehingga pada bahura kejadian, ipoh bangsa Bani Israel ikut Nabi Musa. Budah hurinya lekat tolong. Karena Nabi Musa merasanya yang ipoh bangsa. Kemudian aku tolong. Gutinju siagam atau pasukan Fir'aun yang poh urang Bani Israel. Ternyata mati. Kamu ke halang negara bahawa si Polan mati gepoh le Musa watanya kalau ngangkat je Nabi Rasul. Kakak heboh terus haba ba Firaun. Watanya kan terbukti. Oh berarti kau betul. Jihkan belah lu. Memang nyan urang yang akan menjadi lawan. Akhirnya Nabiullah Musa harus geplung ke dia negara Madian selama 12 tahun. Iburu memang betul-betul punya itu mai pabe. Ya, lagi menang. Maka ketika Nabiullah Musa untuk niwak anda nak angkat je ke Nabi Rasul, ya, maka di Nanggro di tempat Fir'aun tinggal penuh ramai para penyihir-penyihir. Gejuklah tungkat sebagai mukjizat, sebagai bukti bahawanya betul Nabiullah Musa nya Nabi sekaligus Rasul. Dia dakwahi Fir'aun supaya baik mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Maka ilakai bukti bukti roh Rasul, maka gepelemahlah bukti berupa tungkat. Karena bak mazhanyan bunuh sihir le Fir'aun hai patihnya mujizat iji sangkanya sihir sehingga ihoilah ubena urang-urang ahli sihir ipegat tunang, ipegat perlombaan. Ya, akhirnya para penyihir Fir'aun itik tali temali yang tali temalinya untuk berubah bak mata seakan-akan kaja kulu. Gutik tungkat Nabiullah Musa merubah je kulu raya ji'ud ulu-ulu awaknya. Bak watenyan ke Allah gelhom iman lam hati para penyihir. Lam hati para penyihir gelhom iman. Yakin para penyihir han mungkin yang nak bak jarun Nabi Musa nyusihi. Karena empat ramai kita empat ahli zihir kata mengkumpul mandu tapi talo kita sedangkan bak mazhar urangnya udip hanale zihir yang lebih tegar bak urangnya sira mentang kajut nyo ramai-ramai lawan Nabi Musa ubena sihir urangnya talo mandu dengan mukjizat yang nak Nabi Musa watenya ke gelham iman li Allah Taala rasa takut berarti ka betul Nabi Musa nya betul-betul rasul goyan utusan Allah menyomunan bah tamu iman lalu ikun iman amantu bi Rabbi Musa kamu patih dengan Tuhan Musa dan kamu patih Musa Rasul dan akan kamu tinggalkan sihir berarti menyomunan Fir'aunnya sulit berarti jikan Tuhan merasa bunuh Fir'aun malik karena hanai mengaku le tukang sihir sebagai Tuhan bengeh akhirnya diancam. Pakankah kami iman kepada Tuhan Nabi Musa dan kah pakankah peti Musa sebagai Rasul? Hana kalau izin baklong sedangkan selamanya long ke Tuhan ke ikut Fir'aun. Ya maka dijawablah oleh para penyihir. Menyokap pegat lagi menang. La uqati anna aidiakum. Diceritalah Al-Quran surat 7 itu surah Al-A'raf. Menyokap kamu iman ke Tuhan Nabi Musa la uqati anna ukah jara aku wala usanna libanna. Dan walau salibanna fi judu'in nakhl dan akan ku salibkah ku pasok bak tiang salib lang bak kai ugantungkah dia tu bak kai ya maka karena iman ka mantap ka yakin bahawa memang betul Allah ke Tuhan Nabi Musa ke Rasul ada kapoh lekah Fir'aun hana populi kamu kasih siap jawab oleh para penyihir wala ghaira lana hana popu hana mudarat li bagi kamu budak Fir'aun pau budak Fir'aun ni poh mati pada penyihir yang mandu. Itak. Nyo urang yang hana ibadat tapi tak mau syurga.
Karena berakhir kalam berupa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyo contoh-contoh orang yang dicipta oleh Allah orangnya ke asal syurga tok-tok kan ku tukang ibadat. Tinggal lang dunia wate udip hana merupa ibadat, hana ibadat. Memang zihir kira. Tapi wate akhir kalam kena uwa ba Allah Taala dicipta gelom iman li Allah Subhanahu wa taala dan mati di atas iman tersebut. Jadi orang yang diciptakan oleh Allah ke asal syurga mantang kan ke ahli ibadat. Yang orang je. Yang keput na orang yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ke ahli ibadat tapi ke syurga hangbi. Yang cukup takut. Memang dalam ilmu Allah kena pilih dengan iradahnya jih ku pegat ke tukang ibadat mentang. Tapi jih hana ku pasal dalam syurga. Allah hana ketakdirkan urungnya dalam syurga hanya ke ahli ibadat. Gepehek dengan ibadat mentang. Tapi syurga hangbi. So urungnya iaitu urung yang udip dalam iman tapi wati akhir kalam mati dalam kekufuran. Seperti Syekh Balam, seperti Syekh Basisah dan seperti orang-orang lain yang dah masa-masa delay yang kamarub dalam kisah-kisah para ulama bahawa orangnya udip dalam iman. Udip dalam iman, secara zahir udip dalam iman. Na semayang, na puasa, na jamu perang, dumpuna pubut ketaat dumpuna. Tapi ketika akhir kalam wate kena nyawa mak marih dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala sebab-sebab tertentu yang akhirnya mati di dalam kekufuran. Ya jamaah berahimakumullah. Jadi macam makhluk diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala atas hurung dunia. Cuma katanya kriteria dalam golongan tu dia. Nyo hana ada depu. Bagi gesom oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma walaupun gesom oleh Allah taala ujung takdir kiban kondisi mati lang keadaan kiban tanya mati, tapi pun demikian tetap tindak tanduk buat katanya si orang-orang itu nyok ke kiban tanya ke pejerat. Walau katanya cipta apa macam orang yang dicipta tukang ibadat manteng tapi hanggebi syurga na kepegat menan orang oleh Allah nah tapi dit na tapi dit yang na tapi le kiban dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala yang na dan le orang yang biasa udip dalam taat akhirnya akan bermuara kepada ketaatan jua yang le orang yang kebiasaan dalam dunia taat hingga akhir kalam taat je ke orang ke nyola lagi jih benar nah tapi dit nyo kena pegat le mampu Allah tapi hangga pegat le model jih pegat le model nyo pakan menunjukkan bahawa Allah lebih mengedepankan rahmat dan kasih sayang dibandingkan azab. Maka mari sama-sama tengok bermulazimah di dalam ketaatan. Berlazim roh lagi tengok dalam ketaatan, maka bedah tengok minta berbagai macam bentuk amalan-amalan. Jadi amalan yang sedikit tapi continue lebih baik. Tak buat amalannya hana le dit tapi habis tak buat itu lebih baik daripada le segala hop tak buat. Tak baca Quran apa-apa. Tengok tak putorong dengan Quran, tak baca Al-Quran. Surah 10 buah ayat mentang. Tapi habis-habis nak tak baca. Atau 5 buah ayat, luhur 5 buah ayat, asar 5 buah ayat, di maghrib 5 buah ayat. Atau hana tadumi tengok menanti wate. Surah semalam 10 buah ayat habis nah. Yang mana? Tapi tip urona 10 buah ayat hana dia. Tip urona. Dibandingkan si urah sertuh bah. Li huranyo siga ke toke baru nalang kepu teman sertuh bah si toh siga. Jadi yang negala oleh Allah Taala yang negala oleh Rasulullah amalan yang sedikit yang continue yang istimrar kita kerjakan. Nyo yang lebih baik. Yang mana? Ribat tempat-tempat tertentu tak kalian biasa. Orangnya orang lu semayang hana li berdoa. Pada tempat-tempat tertentu tak kalian lu semayang hana berdoa hana berzikir. Yang mana? Meno. Munyo lu semayang hana berzikir tiga go karena sibuk ya hana berpula. Hana berdoa lu semayang karena sibuk tiga go hana pula. Tapi baik langganan.
Bek langganan li semayang hana ratib, bek langganan li semayang hana doa. Bek sabe hana. Ya menan. Si gaga hana itu boleh. Si gaga hana doa li semayang, si gaga hana ratib li semayang karena sibuk. Yang terkadang memang bersifat emergency mudarat, memang mendadak harus daripada, ya silahkan. Yang mana? Tapi yang lebih good, nak usahakan menyujud. Jangan pernah tinggalkan berdoa, dan bila perlu jangan pernah meninggalkan berdoa dan berzikir setelah solat. 5 waktu, betul pernah nak ubah. Yang mana? Walau bi'u, hana payah banyak. Tingkat nak kun mentang puja ke Allah selawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabatnya. Dia baca jumlah hikret doa kaji. Doa ke ampun dosa dua orang cik gure-gure kaum muslimin. Dengan tamu doa tanya. Dia ulung perah rahasia. Nah, kepu perlihat tamu doa ke urung cik ili semayang. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adam fanqadhi amaluhu illa min salas, menyemati saudara anak Adam putuslah hak untuk beramal ke neraka, kecuali daripada alih amalan yang nak gubuk dalam dunia yang kemudian dili goknya alih mati. Salah sabuh daripada alih yang nak berah waldun saleh, anak yang saleh bak ujung, yad'u lahu, anak yang saleh yang berdoa ke urang syik. Ibi faedah termasuk salah sebuah bukti jihnya anak saleh urang yang tabih berdoa ke urang cik. Jadi tanya lebih para ulama, termasuk tanda-tanda tanya anak saleh kiban. Ya do'ulahu, yang nam doa ke urang cik, dengan tamu doa ke urang cik li semayang, nyo bukti tanya anak saleh. Tip li semayang, Tamlaki ampun dasya wali walidaina, ya Allah ampun dasya urang cik. Dengan berdoa ke urang cik katanya, nyo tengah tak lemah bukti lon nyo anak soleh. Karena waldun soleh ya lahu, anak yang soleh yang tem doa ke urang cik. Jadi kamu rupa oleh dia ke doa nyanjut ke tak buktikan tanya orang yang biri wali walidain, sebagian daripada biri wali walidain bukti tanya orang yang berbuat baik kepada dua orang tua adalah anak yang naik doa sampai ke urang cik. Anak mati Pres dah mati, dia mentang udik drog bang doa karo. Pertikahan negeri kalau santai baik mana tafsir. Jadi hanati lagi kan. Maka amalan yang sedikit, yang continue, yang berkekalan itu lebih baik daripada amalan boleh puas jai tapi trip tiga. Di antara amalan yang baik nak ubah adalah berzikir dan berdoa setelah solat. Orang nabut anak tak meratib atau berdoa, tapi baik sampai ratib-ratib doa. Nyobat tempat-tempat tertentu biasa kaji ke ma'ruf pernah. Al-Fatihah. Jadi agak Al-Fatihah tak kan? Kabeh